told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Hola amigas, ¿cómo están? Bienvenidas. Mi nombre es María Pía y el día de hoy les doy la cordial bienvenida a este espacio. El día de hoy quiero enseñarles a hacer unas preciosas bases de maceta. Espero las disfruten y empecemos. Bueno amigos, primero que todo también quería mostrarles que cambié los espejos de la sala. Es bueno cambiar las cosas que tenemos en nuestra casa para darle un aire diferente. Este cuadro que estaba en la sala lo puse en la subida a la escalera. Estos espejos estaban en el corredor, los puse aquí en la sala. Los espejos también abren los espacios. Y aquí este otro espejo lo coloqué a la entrada con la consola para recibir a todos ustedes cuando vienen a visitarme. Y de esta manera quedó nuestra entrada, así con unos simples cambios de espejo. Y vamos a iniciar con nuestra matera. Esta matera mide 80 centímetros de alto por 30 anchos, 30 centímetros por cada lado. Y se le colocó una base de acuerdo a la medida de la matera. Esta matera que ustedes ven en el piso, esa matera la compré en Dollar City. Empecemos. El estuco plástico lo venden en cualquier parte. Este es del más barato, compré. Entonces lo que yo hice fue limpiar la base y luego con guantes empecé a colocarlo de arriba hacia abajo. Este estuco no tiene ciencia, simplemente fue una pasada con la mano como cuando uno limpia hacia abajo, simplemente hacia abajo. No debe de quedar liso, sino con textura. La textura es lo que marca nuestros dedos, así de fácil, simplemente. La hice por todos los lados y siempre con la mano hacia abajo. Después cogí un poquito en la mano de estuco y lo que hice fue hacerle unos arabescos. La figura que ustedes quieren está muy bien. Es así de fácil hacer estas macetas. Luego para pintarla cogí lo que es el bicarbonato. Al gusto de cada uno, el bicarbonato da el espesor. Estas son las pinturas que venden, pinturas tiza. Entonces esta es la manera de prepararlos. Deseché el vinilo, este es del más espeso. Y también le eché colbón. Y volví, le eché otro poquito de bicarbonato, le eché colbón. Y empecé, aquí está Copito. Para las que no saben, él es Copito, el nene de la casa. Bueno, cogimos aquí el vinilo y se lo empezamos a pasar. Simplemente el colbón ayuda a que quede como con protección y además pues va a quedar mate porque pues no es pintura de esmalte, pero sí nos ayuda a una cobertura y queda muy bonito el acabado con este bicarbonato. Así que las vetas se van a ver muy bonitas y aquí estoy pintando el borde de la matera para que todo nos quede de la misma forma. Hice dos materas blancas. Aquí vamos a utilizar con negro bicarbonato y el colbón exactamente igual. Esta negra lo que hice fue solamente hacerle a lo largo y la textura con la que quedó es como si fuera un tronco de árbol. Ustedes me dirán en qué color les gustó más, si negra o blanca. A mí me gustó de los dos colores, pero pues escucho, déjenme en sus comentarios cuál fue la que más le gustó. Mire la textura, se ven bonitas, se ven elegantes, no quitan espacio, dan altura. Y es muy importante que en las esquinas donde tengamos nuestras decoraciones como plantas, dan altura a la habitación cuando uno entra. Cuando usted coloca una planta
alta, están muy en tendencia y aparte de eso, nuestra casa se va a ver muy bonita. Amigos, de esta manera, mire cómo quedó la negra, me súper encantó. Aquí estaba un poquito húmeda todavía, no es brillante, sino quedó un poquito húmeda, así que les doy las gracias por haberse quedado aquí hasta el final. Gracias por darme like, gracias por suscribirse al canal de María Pía en Casa. Besos y abrazos para todos y los llevo en mi corazón. I used to believe we were burning on the edge of something beautiful, selling a dream. Smoke and mirrors keeps us waiting on a miracle, on a miracle. Say, go through the darkness of days, heaven's a heartbreak away. Never let you go, never let me down. It's been a hell of a ride, driving the edge of a knife. Never let you go, never let me down. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you, let me love you. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you, let me love you. Don't fall asleep, but the wheel, we've got a million miles ahead of us, miles ahead of us. Say, go through the darkness of days, heaven's a heartbreak away. Never let you go.